nombre de Dios. Gloria a Dios. El nombre de Cristo Jesús. Gloria a Dios. Aleluya. Te adoramos. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Les voy a leer aquí un texto que varios días Dios me lo tenía en la mente y yo lo tengo que compartir hoy y dice, aquí está en Hechos 16 y dice, y se agolpó el pueblo contra ellos, aquí está hablando de Pablo y Silas, y los magistrados rasgándole las ropas ordenaron azotarles con varas. Después de haberles azotado mucho, los echaron en la cárcel, mandando al carcelero que les guardase con seguridad, el cual, recibido este mandato, los metió en el calabozo de más adentro y les aseguró los pies en el cepo. Pero a medianoche, orando, Pablo y Silas, orando, así como hemos orado, ¿verdad? Cantaban himnos a Dios y los presos los oían. ¿Habrá algún preso el día de hoy? Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Y dice, entonces sobrevino de repente un gran terremoto, de tal manera que los cimientos de la cárcel se sacudían. Y al instante se abrieron todas las puertas y las cadenas de todos se soltaron. Aleluya, aleluya. Hermosa palabra. Que no importando la situación por la que estemos pasando, no importando, dice aquí que aún adentro, aparte que ya estaban presos y estaban amarrados, ¿verdad? Los metieron más adentro y estaban golpeados. Pero cuando cantaron, aleluya, como lo que vamos a hacer ahora, ¿verdad? Alabanza de adoración, pero cantaban a Dios y los presos los oían. Y vino de repente, aleluya, un terremoto y se abrieron todas las puertas. ¿Quién está esperando que se le abra una puerta el día de hoy? ¿Habrá alguien más que quiera que se le abra una puerta? Gloria a Dios. Y su milagro ya está ahí. Alabemos al Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Con mis manos levantadas hacia el cielo, me presento ante ti, oh mi Señor, para recibir de ti la fuerza y el poder para vivir junto a ti. Con mis manos levantadas hacia el cielo, me presento ante ti, oh mi Señor, para recibir de ti la fuerza y el poder para vivir junto a ti.
que el Señor siempre lo responde. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Al borde de un gran trono me postraré. Hoy aquí reina sobre el principal.
nombre de
porque